Hi guys! Another C-Sharp tutorial ulit tayo. Meron tayong request. Ang sabi niya, request topic po sa C-Sharp kung paano po gawin yung merge ng header sa data grid. Hello sa'yo, JR. Weekend and hindi tayo masyadong busy, so gawin na natin yung request mo. Paano nga ba mag-merge ng header sa data grid view? I have here an example. The data is from my users table. Gumamit ako ng database. Mamaya ipapakita ko. So, in this data grid view, wala pang merging na naganap dito. As is pa yung columns and header. We have here the ID, last name, first name, middle name, birth date, address, age, contact number, and level. ID, 7. Last name, De La Cruz. First name, Juan, and so on. Dito naman sa pangalawa, minerge ko yung header ng last name, first name, and middle name. Ginawa ko siyang full name. So, paano ba yon? Let's start. Here's my Visual Studio 2022. Create a new project. Template. Windows Forms App.NET Framework. Click Next. Project name, it's up to you. Sa akin, DGV Merge. Click Create. Ayan. Here's my Windows form. Add muna tayo ng DLL file. This is important, guys, para makonect sa MySQL database yung project nyo. Dito sa Solution Explorer, right-click nyo lang sa References. Click Add Reference. Meron na ako rito, so i-check ko na lang. Para sa mga wala pa, ilalagay ko sa description box yung link ng website kung saan nyo siya pwedeng i-download. Ito yung website. After nyo ma-download, click nyo lang tong browse and select nyo yung DLL file. Tapos, okay na. Ito na siya. Next, double-click nyo lang yung form para ma-redirect tayo sa code view. Add tayo ng namespace dito sa taas using mysql.data.mysql-client, semicolon. This namespace is for interacting with MySQL databases. Next, connection for us to connect to the MySQL database. Call lang natin yung MySQL connection class. Variable name, con, is equal to new MySQL connection, open and close parenthesis, semicolon, sa loob at double quotes, data source localhost, port 3306, username root, password ko is admin. For those viewers na hindi pa nakakapag-set ng MySQL database, I will add it na lang din sa description box, yung tutorial kung paano nyo siya isa-set. Okay, here's my sample database. Database name, dbpos. Ginamit ko na siya before sa POS tutorial ko. Table name, users, columns, ID, username, password, last underscore name, first underscore name, middle underscore name, birthday, address, age, contact number, status, and level. Inis-isa ko talaga. Ang dami pala masyado. Anyway, meron na rin tayong sample data dyan. Tatlo nga lang. Yan din yung laman ng sample na pinakita ko kanina. Balik tayo sa Visual Studio. Dito tayo sa Windows Forms since okay na tayo sa database connection. Drag and drop tayo ng data grid view. Yung name, it's up to you. Sa akin, DGV users na lang since yun naman yung laman ng data grid view. After that, click nyo lang tong small arrow to add columns. Click Add Column. Dito sa name, ang ilalagay nyo dyan is yung name ng column nyo from your database table. Ang first column natin ay ID. Diba inisa-isa pa natin kanina? Yan yung ilalagay nyo sa name. Type Data Grid View Text Box Column. Header text is yung column name na gusto nyong mag-display for ID column. So, ID. Click Add. Oh, eto na agad. Next is username.
Header text, username din. Add, sunod, password. Header text, password. Add ulit, next. Last underscore name. So, fast forward ko na rito, guys. Since same process lang din naman, basta lahat ng column from your database table, i-add nyo dyan. Once you're done, click close. We need to edit those columns para pumasok yung mga i-retrieve nating data dyan sa mga inad nating columns. Click this small arrow again and click Edit Columns. Dito sa Properties, you need to copy the column name and paste it here, dito sa Data Property Name. Ganon din sa mga susunod pang mga columns. Okay na tayo sa ID. Next is Username column. I think hindi na natin kailangan pang i-display to since karaniwan naman naka-hide yung username and password kasi nga since private information siya, di ba? So, let's hide this one. Dito sa properties sa bandang itaas. Yung visible from true, gawin nyo lang false. Next, password. Copy. Hide din natin to. Last name, first name, middle name. Birth date. Address, age, contact number, status, and level. Okay. Aayusin ko muna yung font and font size. Dito lang din sa properties. Click column header default style. Font is Trebuchet MS. Bold. Font size is 10. Text align. Middle center. Same sa rows. Click default cell style. Trebuchet MS. Regular. Font size is 10. Text align, middle center. Lalagyan na natin siya ng laman. Balik tayo sa code view. We're going to create a method to retrieve our data from users table. Void. Since hindi naman tayo magre-return ng value, magdi-display lang tayo ng data. Name ng method, getUsers, open and close parenthesis, curly braces. Sa loob, create tayo ng command. MySQL command, name ng command, cmd, is equal to new MySQL command. Open and close parenthesis, semicolon, double quotes. Sa loob is yung query. Magsaselect tayo. Select all from dbpos, name ng database, dot, name ng table, users, comma, and last is yung name ng connection, so con. Next, adapter. MySQL data adapter, name ng adapter na lang din, is equal to new MySQL data adapter. Open and close parenthesis, semicolon. Sa loob niyan, call nyo lang yung name ng command, cmd. So, adapter serves as a bridge between our data table and the database for data retrieval. Next, data table. Data table, name dataset is equal to new data table. Gumagamit naman tayo ng data table to hold the query results. After that, we're going to use fill method to fill the data table with the query results. Okay? So, adapter.fill, open and close parenthesis, semicolon, then call your data table. Yung sa akin ay dataset. Nilagay lang natin sa dataset yung mga data na na-retrieve from our adapter. Next is data binding. Ibabind natin sa DGVUsers data grid view yung mga data na laman ng dataset to display. Binding source, name bsource is equal to new binding source. Open and close parenthesis, semicolon. bsource.data source is equal to dataset, semicolon. Call na natin yung DGVUsers, then
dot data source is equal to b source. We're done. To execute our method, we need to call it from the constructor here. Dito. Get users. Run. Okay na. Na-retrieve na natin yung laman ng users table. Next is merging. I'm going to merge the last name, first name, and middle name headers into a single header. To do this, gagamit tayo ng paint event. Ginagamit natin siya to handle custom painting of the data grid view or to customize or modify the appearance of the data grid view. Gaya nga ng gagawin natin, imo-modify natin yung header. Click nyo lang yung data grid view. Dito sa properties, click nyo tong events button, itong kidlat. Tapos, hanapin nyo yung paint. Double click. Ayan. Meron na tayong event handler for the paint event of DGV users data grid view. First step, we need to get the display rectangle of the header cells. Kukunin muna natin yung mga display rectangle ng imo-merge nating header cells. Ang imo-merge natin ay yung last name, first name, and middle name. O, yung last name muna. Call natin yung rectangle. Rectangle is a struct. Value type siya, hindi siya class. Next, variable name. Lname rect. Ayan, o, last name rectangle yung ibig sabihin yan. To make it short, lname rect na lang is equal to name ng data grid view, DGV users, dot, gamit tayo ng getCellDisplayRectangle method para ma-retrieve yung display rectangle ng cell within the DGV users. Open and close parenthesis, parameters. The first one is the column index parameter. 0 base tayo. Check natin sa columns kung pang ilan yung first cell na i-merge natin. 0, 1, 2, 3. Pangatlo. So, 3. Next is the row index parameter. Gagamit tayo ng negative 1. Negative 1 is used to indicate that we are referring to the header cell, hindi sa data cell. Okay? The third one is the cut overflow parameter. This is bool or boolean, true or false. Pag true, i-include ng return rectangle yung overflow areas beyond the typical cell boundary. If false, ang i-include lang niya ay yung main cell area. So, true. Next, first name. Copy-paste na lang natin. Change lang ng variable name. Fname rect. Yung index, magkasunod lang naman yung column last name and first name. So, gagawin ko lang tong 4. Okay, next. Middle name. Paste. Change variable name. Mname rect. Index is 5. 3, 4, 5. Magkakasunod naman sila, di ba? Okay. After getting the display rectangles for header cells, we're going to calculate the combined width of the header cells. Data type, int, since width yung ika-calculate natin. Variable name, combined width. To be specific, is equal to, kukunin lang natin yung width nila. So, lnamerect.width plus fnamerect.width plus mnamerect.width, semicolon. Tapos, create tayo ng new rectangle that spans across our 3 header cells. Rectangle, variable name, merged header rect, okay, is equal to new rectangle. Open and close parenthesis, parameters. The first one is x. Int yung data type. X coordinate ng upper left corner ng rectangle in the fourth column or index 3.
So, lnamerect.x. Next, y. Int din siya. Y coordinate naman siya ng upper left corner ng rectangle in the fourth column or index 3 din. lnamerect.y. Third parameter, width ng rectangle. This time, kukunin natin yung combined width ng minerge natin. So, call natin yung variable combined width. Since hawak niya yung sum ng width nitong 3 header columns. Last parameter, height. Kukunin natin yung height ng rectangle in the fourth column or index 3. lnamerect.height. Okay. Kulayan naman natin. Gawa tayo ng custom background para sa kinreate nating header. e.graphics. So, itong graphics object ay provided siya ng paint event. Ginagamit din siya to perform drawing operations. Next, fill rectangle. Method naman to. Method to fill the interior of our rectangle. Open and close parenthesis. Parameters again. New solid brush. System colors. So, anong kulay ba? Control na lang din siguro. Control naman yung color ng data grid view natin. So, control. Color yan ha. Comma. Then call merged header rect. Dito guys, nag-create tayo ng solid brush with the system-defined control color. Add na rin tayo ng border. Again, e.graphics. Draw rectangle. Method naman yan to draw border. Open and close parenthesis. Parameters. Pen. Dot. So, anong color ba pwede? Pag control din, hindi visible kasi control na yung color ng rectangle. So, light gray na lang. Comma. Name ng header column. Merged header rect. Next, yung text. e.graphics. Draw string method to draw a text string. Magdodraw tayo ng text string sa loob ng rectangle na ginawa natin. Parameters. First is yung text na gusto nyong i-display sa loob ng rectangle. A full name. Next, font. Kung ano na lang din yung font ng data grid view para same. So, DGV users dot column headers default style dot font. Sunod, brush. Brushes dot black. Next, yung rectangle. Call ulit natin si merged header rect rectangle and string format. Alignment. Siyempre, center. To center align our text horizontally. And line alignment. Center din. To center align our text vertically. Okay. And last, dito tayo sa constructor ng Form 1. Event subscription na tayo. dgvusers.paint plus equal new paint event handler, open and close parenthesis, semicolon. Sa loob, call natin yung event handler. dgvusers_paint. Ayan. So, itong line na to, it simply tells the dgvusers data grid view to call the dgvusers paint method whenever the paint event occurs. Ayan. Let's try it nga. Ayan. Na-merge na natin yung 3 column headers dito kanina. Yung last name, first name, and middle name. Madali lang, di ba? So, ayun guys. Sana nakatulong ulit ako. Thank you guys for watching.